Нөөрүктээйи нэһилиэгэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун баай дириҥ историялаах нэһилиэгэ. Өлүөнэ эбэ илин эҥэр биэрэгэр киэҥ нэлэмэн сири, арыылары, ходуһалары, күөллэри ылан сытар. Былыр-былыргыттан сүүсчэкэ аҕа ууһа буолан Нөөрүктээйи бииһигэр холбоһон соҕуруу Байкал күөл таһыгар олорбуттар. Ол олорор кэмнэригэр 13 үйэ хаҕана буряттар, монголлар күүстээх сэриилэрэ саба түһэн, онтон тэскилээн Лена өрүһү таҥнары устан иһэн сорох аҕа уустара билиҥҥи Ленскэй, Өлүөхүмэ улуустарыгар тохтообуттар. Сорохтор Туймаада хочотун илиҥ эҥэригэр Ой Бэскэ тохтоон билиҥҥи Нөөрүктээйи сиригэр олохсуйбуттар. Бу ыарахан балаһыанньаттан тэскилээн Хаҥалас улууһуттан 400-тэн тахса киһи ортотугар Нөөрүктээйи бииһин сорох аҕа уустара Бүлүү улууһун Бастакы Бордоҥ нэһилиэгин сиригэр иккис Нөөрүктээйи дьоно тохтоон олохсуйан 1846 сыллаахха Бордоҥ нэһилиэгиттэн арахсан туспа иккис Нөөрүктээйи нэһилиэгэ буолбуттар. Сунтаар улууһун сиригэр олохсуйбуттар, кэлин 1899 сыллаахха Хочо улууһугар Бастакы Нөөрүктэйэ нэһилиэгин үөскэппиттэр. Ой бэскэ тохтообут биһиги төрүттэрбит билиҥҥи Нөөрүктэйэ сиригэр матаардар, таатакааннар, тиистэр уонна дэкилэр диэн аҕа ууһугар хайдан ходуһаларын, мэччирэҥ сирдэрин, бултуур, балыктыыр күөллэрин бииргэ туһанан, сүөһү ииттэн, кэлин бурдук ыһан олохсуйан барбыттар. 1797 сыллаахха көстүбүт архыып докумуоннарыгар сурулларынан, Нөөрүктэйэ нэһилиэктэригэр кулубанан, кинээһинэн үлэлээбиттэр Слободчуков Василий Федорович, Чоочо баай, Петров Михаил, Нуолдьа, Старостин Егор Дмитриевич, Урдус. Саха сиригэр Россия империятын колониальнай баттала олус күүһүрэн испитэ. Баайдар батталларын утары сүүрбэччэ сыл туруулаһан, көмүскэһэн охсуспут киһинэн Нөөрүктэйэ нэһилиэгин киһитэ Баһылай Федоров Манчаары буолар. Манчаары баайдар батталларын утары охсуһуута норуот социальнай бырачыаһын чаҕылхай көстүүтэ. Ол иһин саха национальнай геройун быһыытынан албан аата суола өлбөөдүйбэккэ кэллэ. 1800 сылтан улуус аайы таҥара үөрэҕин тарҕатан сахалар нуучча христианскай итэҕэлигэр киирэн сүрэхтэнэн барбыттара. Ой бэскэ Нөөрүктээйи быраабатын таһыгар Никаноровскай таҥара дьиэтин акылаатын түһэрбиттэрэ. 1911 сыллаахха куораттан архиерей Иннокентий тахсан таҥара дьиэтин сибэтии гыммыта. Аҕабыт дьякон Лөчүөк штата көрүллэн үлэлээн барбыттара. Онно улуус быһаарыытынан бастакы иккис хаптаҕайдар, бастакы иккис нөөрүктээйилэр ылдьар буолбуттара. Онно саха киһитэ Хаптаҕай нэһилиэгин олохтооҕо Силин Афанасий Федорович аҕабыытынан анаммыта. 1912 сыл сэтинньи бастакы күнүгэр Бастакы Нөөрүктэйэ нэһилиэгин ыстаарыстата Петров нэһилиэк аатыттан харчы биэрэн таҥара дьиэтин иһигэр үлэлиир церковно-приходской оскуоланы астарбыта. Манна олохтоох нэһилиэктэн 17 уол, түөрт кыыс маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбиттэрэ. Павловскай дэриэбинэтин үөскээһинэ Иркутскай, Дьокуускай, Охотскай куораттары сибээстиир государственнай суолталаах суолу хааччыйыынан уонна Саха сиригэр бастакы сир оҥоһуутунан киэҥник дьарыктанан бурдугу, оҕуруот астарын ыһыыны кытта сибээстээх. 1704 сыллаахха Илин Сибиир суолун салхыыр улахан айан суола аһыллыбыта. Бу суолу көрөр-истэр, кэлэр-барар дьону көлөнөн, аһылыгынан хааччыйар почта үлэһитэ, станция көрөөччү, почта таһар үлэһит нууччалар баар буолбуттара. Дьокуускай айаан трассатын бастакы станциятын чиновник Павлов көрбүтэ. Ол иһин сурукка дьыалаҕа Павловскай сэлиэнньэтинэн ааттаммыт сиргэ Нөөрүктэйэ сирин биэрбиттэрэ. Көскө кэлбит дьоннор ортолоругар Кушнаревтар, Борисовтар, Китаевтар уонна да атыттар бааллара. Павловскай бөһүөлэгэ бурдук ыһыытынан уонна оҕуруот аһынан дьарыктанан Дьокуускайы уонна олохтоохтору оҕуруот аһынан хааччыйбыттара. Нөөрүктээйи родовой управатыгар старостанан Акепсим Кушнарев анаммыта. Кини бастакынан улахан дьиэни старовердарга анаан кинилэр үптэригэр часовня туттарбыта. Акепсий Михайлович Кушнарев отучча сыл атыыһыттаан Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россияҕа биллэр-көстөр бастакы гильдиялаах атыыһыт буолбута. Олохтоох баайдар бэйэлэрин былаастарын көмүскээн советскай былааһы утарбыттара уонна гражданскай сэриини саҕалаан дьон олоҕун аймаабыттара. Үрүҥ баандалар күүһүрэн иһэллэрин учуоттаан, соҕуруу Иркутскайтан Кыһыл Армия регулярнай чаастарын көмөҕө ыыталаабыттара. Олор истэригэр Курашов, Байкалов, Строд 500 киһилээх этэрээтинэн кэлэн Павловскай сэлиэнньэтигэр тохтоон Хаптаҕайга 105 киһилээх баанданы үлтүрүтэн ааспыттара. 1922 сыллаахха Илин Хаҥалас үрүҥнэртэн босхоломмута. Саҥа сэбиэскэй былаас олохтонон Илин Хаҥалас улууһун быраабатын Ороссолуодаттан көһөрөн аҕалан Нөөрүктээйи нэһилиэгин Ой-Бэс дэриэбинэтигэр олохтообуттара. Ити кэмтэн 1930 сыл ыам ыйыгар диэри улуус киинэ Ой-Бэскэ үлэлээбитэ. 1930 сыллаахха Саха сирин бүтүннүү 34 оройуоҥҥа арааран республика үрдүнэн салалта саҥа систематын олохтообуттара. Ол иһигэр Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустары Олунньу уон күнүгэр 1930 сыллаахха холбоон саҥа Мэҥэ Хаҥалас улууһа тэриллибитэ. Чоочо баай тэрийбит иккис Нөөрүктээйи сирдэрэ Чүүйэ, Мөҥүрүөн, Ходоро, Хара нэһилиэгэ холбоммуттара. Хачыкаат, Чөппөн сирдэригэр олохтоох баай Урдус старостин тэрийбит үһүс Нөөрүктэйэ нэһилиэгэ Архаа Хаҥалас оройуонугар бэриллибитэ. Билиҥҥи кэмҥэ республикаҕа бэйэлэрин ааттарын сүтэрбэккэ олорор административнай кииннээх үс Нөөрүктэйэ нэһилиэгэ баар. 1932 сыллаахха Моро Улуу Сыһыы, 1942 сыллаахха Төрүт, 1946 сыллаахха Кыһыл Огородник тыа хаһаайыстыбатын артыаллара бары саҥа олох холкуоска холбоһон оройуоҥҥа эрэ буолбакка, республикаҕа биллэр үлэлээх-хамнастаах нэһилиэк, холкуос буолбуттара. 1934 сыллаахха Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын бастакы быыстапкатыгар Михаил Григорьевич Егоров саҥа олох салайар звенота республикаҕа биллибитэ. 1904 1954 сылларга Бүтүн Союзтааҕы норуот хаһаайыстыбатын быыстапкатын кыттыылааҕа буолбута уонна государственнай бириэмийэ лауреатын үрдүк аатын ылбыта. 1941 сыллаахха фашистскай Германия биһи дойдубутугар сэриинэн саба түһэн, дьон эйэлээх олоҕо аймалхан аргыстаммыта. Ийэ дойдуну көмүскүүр сэриигэ нэһилиэк ыччаттара, холкуос сүрүн үлэһиттэрэ барбыттара. Нөрүктэйи үрдүнэн 235 киһи ыҥырыллыбыта. 129 биир дойдулаахтарбыт Ийэ дойду көмүскэлигэр геройдуу охтубуттара. Улуу сэрии бойобуой суолларынан Москва анныттан саҕалаан фашистскай Германия киин куоратыгар Берлиҥҥэ тиийэ кыттан Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр ытык чиэстээхтик толорон 106 киһи төрөөбүт дойдуларыгар эйэлээх олоххо эргиллибиттэрэ. Сэрии ыар сылларыгар Моороҕо саҥа олох холкуос бэрэссэдээтэлэ Кириллин Василий Иванович дьону хоргуйууттан быыһаан, оҕолорго интернаты уонна начальнай оскуоланы астаран үөрэнэллэригэр усулуобуйа тэрийбитэ. Нэһилиэнньэ танковай колонна тутуутугарынан 27 тыһыынча 5 мөһөх 60 солкуобай Кыһыл армеецтарга 60 баһыылканы, оборона пуондатыгар 496 буут бурдугу туттарбыттара. Сэриигэ аналлаах сойуомнарга тыылга дьүккүөрдээх үлэлэрин иһин саҥа олох холкуос дьоно бастыҥ үлэлээх дьон ахсааныгар киирэн, көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамянан бэлиэтэнэн, республикатааҕы бочуот дуоскатыгар тахсан, Сталин аатынан махтал суругунан наҕараадаламмыттара. 1951 сыллаахха Павловскай дэриэбинэтэ Нөөрүктээн нэһилиэгин кытта холбоһор. 1965 сыл саҥатыгар Лена колхозка Нөөрүктээйи Хаптаҕайтан Ленин аатынан колхоһу бастакы иккис Тыыллыма, Ороссолуода, Хаатылыма, Улуу Тоҕой, Лоомтука холкуостарын, Сталин, Чүүйэ урут холбоспут Победа холкуостарын холбоон Ленин аатынан бөдөҥсүйбүт холкуоһу тэрийбиттэрэ. 1967 сылтан саҕалаан Улуу Өктөөбүр биэһэн сыллаах үбүлүөйүн көрсө суос куоталаһыы тэнитиллибитэ. Саха сирин холкуостара совхозка уларытыллан чугастааҕы сытар нэһилиэктэри холбоон бөдөҥсүтүллүбүттэрэ. 1967 сыллаахха чугас сытар сэттэ отделениелары бөдөҥсүтэн Ленин аатынан совхоз тэриллибитэ. Совхоз киининэн Павловскай буолбута. Ленин аатынан сопхуос дириэктэрдэринэн үлэлээбиттэрэ Захаров Михаил Павлович, Антонов Петр Петрович, Искрябин Василий Васильевич, Григорьев Василий Дмитриевич, Сивцев Семен Васильевич. Сатабыллаах салайааччылар күүстэринэн сопхуос оҕуруот аһын үүннэриигэ сүөһү иитиитигэр оройуоҥҥа, республикаҕа, Союзка үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн миллионер сопхуоска тиийэ үүммүтэ. Үгүс чулуу үлэһиттэрбит правительствонан наҕараадалары ылары ситиспиттэрэ. Бригадир Новгородова Екатерина Иннокентьевнаҕа өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтин иһин Социалистическай үлэ геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Нөөрүктээйи нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгынан үлэлээбиттэрэ Тимофеев Дмитрий Семенович, Николаева Александра Васильевна, Оконешников Афанасий Федорович, Макаров Прокопий Егорович, Петров Петр Николаевич, Федоров Эдуард Егорович, Сазонов Павел Данилович. 2000 сыллаахха ахсынньы 24 күнүгэр бэйэни халайыныыга киирэр туһунан референдум ытыллыбыта уонна салгыы муниципальнай тэриллии устааба ылыныллыбыта. Республикаҕа муниципальнай тэриллиилэр туһунан сокуоннар уонна балаһыанньалар саҥа оҥоһуллар кэмнэригэр 2002 сыллаахха Нөөрүктэйэ нэһилиэгэр республикаҕа оройуоҥҥа бэйэни халайынар муниципальнай тэриллии тэриллэн бастакы баһылыгынан Оконешников Афанасий Федорович быыбарга талыллан дьонун төрөөбүт нэһилиэгин туһугар туруулаһан үлэлээбитэ. Нэһилиэк кырдьаҕастара Петров Михаил Михайлович, Кривогонсин Николай Алексеевич, Көҕүлүүр бөлөх старости Николай Гаврильевич, Хван Владимир Николаевич, кэлин нэһилиэк сэбиэтэ Макаров Прокопий Егорович, Федоров Эдуард Егорович, Ил Түмэн депутата Санников Михаил Семенович уонча сыллаах сыралаах үлэлэрин түмүгэр сопхуос саҕана Хара нэһилиэгэр бэриллибит Муора алаас нэһилиэк ытык сирин уонна кини тула баар түөрт дөҥ кыра алаастарын, бурдук бааһыналарын Нөөрүктээйигэ төнүннэрэллэрин ситиспиттэрэ. 2003 сыллаахха Илин Эҥэргэ гаас ситимэ туораан аан бастаан Нөөрүктээйи сиригэр кэлбитэ. Итинтэн ыла Илин Эҥэргэ гаас тардыыта саҕаламмыта. 2011 сыллаахха сэтинньи 15 күнүгэр Уһук Хоту сиргэ сытар Саха сирин киин оройуонугар Мэҥэ Хаҥаласка Аллараа Бэстээхтээҕи тимир суол станциятыгар бастакы поезд кэлиитэ историяҕа киирэр түгэнинэн буолбута. Бу тимир суола Нөөрүктээйи сиригэр-уотугар Павловскайтан 6 километр ойуур быыһыгар бэлэмнэммитэ. 2015 сыл ахсынньы 29 күнүгэр Нөөрүктээйи нэһилиэгэр үгүс көлүөнэ кэтэспит ыра санаа оскуолата аһыллар үөрүүлээх түгэнэ буолан ааспыта. Баай историялаах нэһилиэкпит иитэр-үөрэтэр кыһата республикаҕа биир бастакы тупсаҕай тутуулаах тыа сирин оскуолатынан буолар. Оскуолаҕа Саха сиригэр тутуу инженердэрин, архитектордарын иитэн таһаарбыт, үйэ аҥарын устата сыралаахтык үлэлээбит учуутал, Саха АССР үтүөлээх учуутала Василий Николаевич Оконешников аата иҥэрилиннэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэкпитигэр икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһи олорор, улахан дьоно 1816, оҕо ахсаана 700. Оҕо төрөөһүнэ уонна көһөн кэлэр дьон ахсаана эбиллэрин суотугар нэһилиэнньэ ахсаана сыллата улаатан иһэр. Эдэр дьон дьиэни туттан олохсуйан иһэллэрэ үөрдэр. Нэһилиэк баһылыга Федоров Николай Гаврильевич, нэһилиэк депутаттарын бэрэссэдээтэлэ Макаров Прокопий Егорович нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытын былаанын олоххо киллэрэргэ хатабыллаахтык, дьону түмэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Түөлбэнэн үлэ биһиги нэһилиэкпитигэр 70 сыллартан саҕаламмыта. Күн бүгүн аҕыс түөлбэ тэриллэн бэйэни халайыныы алын таһымыгар үлэлиир түөлбэлэри нэһилиэк сайдыытыгар кыһамньылаах далбар хотуттар салайаллар. Нэһилиэкпитигэр общественнай түмсүүлэр элбээн иһэллэр. Кинилэр нэһилиэкпит сэргэх, түмсүүлээх, тэрээһиннээх буоларыгар ураты суолталаах үлэни ыыталлар, төһүү күүс буолаллар. Туруктаах тэрилтэ, туруктаах нэһилиэк. Ол курдук, нэһилиэккэ үс тэрээһиннээх тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ, 13 бааһынай хаһаайыстыба баар. Оскуола, икки детсад, культура киинэ, Арчы дьиэтэ, почта, амбулатория, баһаарынай сулууспа чааһа, Саха Транснефтегаз тэрилтэ үлэлиир учаастага, олохтоох дьоммут үлэлиир сирдэрэ. Предпринимателлэрбит бэйэлэригэр уонна олохтоох дьоҥҥо үлэ миэстэтин таһаараллар. Үс такси сулууспата, бытовой өҥөнү оҥорор киин, атыы-эргиэн маҕаһыыннара, пекарня маҕаһыын, дьоҕус кафе үлэлииллэр. Нөөрүктээйи нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан үлэлиир, хамсыыр, айар-тутар.